سامعني كده؟ باين حضرتك يا باشمهندس تمام. مهندس وليد معانا النهارده، هو سينيور اي اي ماشين ليرنينج في امازون دبي، وهو اي تي اي جراديوت. مش هقول من زمان قوي، لا هو لسه من الخريجين اللي يعني مش قدام قوي، لسه شباب. هو هيكون معاكم النهارده في سيشن، هيقول لكم طبيعه البروجكت بتاعت الاي اي شكلها ايه. هيوريكم معاكم وهيكون معاكم في لايف بروجكت، ريل بروجكت هو عملها فعليا، وهيقول لك شكلها ايه والدنيا ماشيه فيها ازاي. اتفضل يا باشمهندس وليد. شكرا يا باشمهندس محمود. سامعني كويس؟ ايوه سامعين. اوكي. طيب خليني اعمل شير للسكرين. one second. شايفين البرزنتيشن؟ واضحه يا باشمهندس. اوكي. اولا شكرا يا باشمهندس محمود for the invite. Really happy to be here. واتكلم مع الشباب بتوع الاي تي اي. عشان اعرف نفسي بسرعه، انا وليد بدر. انا خريج اي تي اي برضه زيكم، دفعه 29 قديمه شويه. وانا بشتغل مع امازون ويب سيرفيسز بقالي حوالي 5 سنين وكم شهر كده. بدأت أشتغل معاهم في دبي من حوالي 6 شهور. قبل كده كنت في Asia Pacific region، كنت في نيوزيلاند لمدة حاجة 11-12 سنة حاجة كده. I apologize in advance. Most of the presentation هتبقى بالإنجلش، and هحاول إن أنا mix between Arabic and English، بس علشان أنا ما عملتش presentation بالعربي for almost never. طيب السيشن النهارده هنتكلم عن digital transformation using machine learning to do digital transformation. الفوكس بتاع السيشن هتبقى business focus، بمعنى ان احنا هنتكلم على use cases that leverage machine learning in production environments. تمام. السكوب بتاع السيشن دي is not to dive deep into how to build these solutions, but rather ايه اللي موجود برا within Amazon او برا Amazon، مين بيستعمل machine learning، بيستخدمها ازاي in production, and what are the impacts، ايه impact بتاع solutions. So let me click here. So what is successful machine learning? Successful machine learning is دي حاجة بنسمعها كتير جدا. A lot of people can start building machine learning solutions and models, but they end up putting it in the trash. It's not successful. So what does it mean for big organizations and enterprises? Usually when I ask this kind of question, you get completely different answers. Some people say that successful machine learning can be something that increases efficiency, operational excellence. It can be something that aligns with the organization strategy, or something to achieve a certain vision, or even a mechanism to create a new stream of revenue. A lot of people use it to produce a new stream of revenue for the organization. So in Amazon, we use AI for a variety of use cases to achieve this. In the next section, I'm going to talk to you about some of the use cases that we use machine learning for within Amazon.com and within AWS, and then move from there to talk about some other use cases. The customers اشتغلنا معهم will produce some actual machine learning and successful machine learning for them. So Amazon.com is not really an exception. We did not really turn to cloud because it was the next best or big thing. We did it actually out of necessity. Amazon's core focus is being one of the most customer-centric organizations in the world. And in order to keep delivering an exceptional experience, we needed to be able to operate as lean and efficient as possible, while at the same time being able to rapidly scale. So
let's take a look at how Amazon will leverage cloud technology and machine learning in order to make that happen. So we have about 185 fulfillment centers across 17 different countries. And just to give you a sense of scale, each one of these fulfillment centers is roughly the size of 18 football fields, okay? And every single fulfillment center can process up to 1 million package per day. And within 20 seconds of a customer placing an online order, لو انت دخلت على الويب سايت Amazon.com and then you placed an order, a robot is already routed to that item, carrying the whole cabinet to the person who is going to process that order or that item for delivery, right? فحاطين items في cabinets, and then the robot knows where to go, where to navigate without hitting and colliding with any other robots. It calculates the shortest distance from the station of the robots all the way to the cabinet in order to save a lot of time. So in Amazon, we have a model called Amazon Prime. لو انت سمعت عن Amazon Prime, I'm not sure if it exists in Egypt, بس هي حاجة موجودة في تقريبا كل ال countries اللي فيها Amazon or Amazon exists in it. Amazon Prime is basically a business model that promised 2-day shipping, or in some situations shipping on the same day, right? We ship the item on the same day and you receive it within a few hours. So with over 100 million active Prime users, using cloud technology and machine learning automation is really, really essential. It's an essential ingredient for us to deliver on the promise of delivering within the same day or 2-day shipping. And that was actually just one problem that we used AI for. We've managed to solve some other problems using robots, like, for example, or robotic processing automation systems. So, for example, there's a capacity optimization problem, which is basically which item and what item should go in what shelf and in what cabinet. So if we zoom in one of these cabinets, if you look at these slots, you're going to notice that it has a completely different set of items, that we did not fill the shelf with the same product in the item, which may sound counterintuitive. Like لما تخش مثلا supermarket, you usually see مثلا لو في chocolate يحط كل الchocolate in the same cabinet. لو في one single product بتلاقي كل products next to each other. But on a different note, like في الفulfillment center بتاع Amazon, احنا بنحط ال items that are really highly likely to be purchased together within the same order. So لما بيجي a robot, you go navigate and go to that cabinet and bring it all the way down to the worker. It's very, very likely in the worker that I pick up 2, 3, 4 different items من الكابينت دي. وده عشان optimize الكاباسيتي ونoptimize كمان الشيبينج time. For that, we use forecasting and recommendations algorithms that tells us which orders are usually ordered together. So once we bring the cabinet to the arrival station, we have somebody ready to pick up the item and then send it off to another station to restock. After that, we use computer vision and just computer vision kind of use cases for a variety of use cases to do a few things. We try to detect any empty spaces. We try to detect how big these spaces are and what items should occupy that slot. And also detect any item that has been misplaced. So for example, هنا ممكن تلاقي إن في item that is a little bit outside of the box, and then just point to that item and then tell the worker, please put it back in a correct way. Okay, so that was
parts of the back-end operation and supply chain management and optimization of the whole supply chain lifecycle. We also leverage AI and machine learning to get so much value on the front end and the customer-facing technology. Okay. So one of these use cases is personalization recommendations. And أنا ممكن أتكلم على story, and this is, by the way, a screenshot from my Amazon account. I like to do mountain biking, and if you do mountain biking, you would know that بعد كل 2 or 3 trips, you got to do some kind of maintenance to your bike because that crankset breaks all the time. This time I just decided to do it myself, and I'm not a bike expert. This is basically the first time for me to do something for my bike. So I went to Amazon.com, I searched for a bike crankset, and then I found this. These are the items that are frequently bought together. I was just going to buy that crankset, but now I know that I'm going to need these 2 pieces along with this toolkit in order to install this crankset in my bike. So the right and smart recommendations can increase exposure to different products like these 2. And the consumer wasn't even thinking about those, right? 50% of page views within Amazon.com are coming from a recommendation engine, right? So from experience, I can tell you that personalized experience has proven to increase discoverability. إن أنت تلاقي products ما كنتش بتفكر فيها. Engagement, now I'm getting a little bit more engaged with the website, trying to understand what these items are. Increased user satisfaction. Now I'm much more happy because Amazon told me that if you're going to get the crankset, you won't be able to install it by itself. You just need some other items in order to make it happen. And revenue, because now instead of selling me 1 product, Amazon sold me 3 different products, right? So having or leveraging machine learning to do recommendations is really, really common use case across every single industry. Another use case, Amazon Fresh. I'm not sure if you've heard about Amazon Fresh or not, but Amazon Fresh is a grocery delivery service, usually available in UK, US, Australia. The business model or the business use case for Amazon Fresh is to deliver really high quality food, right? So التارجت بتاعنا هنا إن إحنا to make sure that when we deliver, like for example, strawberries, ما يكونش فيها حاجة rotten أو حاجة bad or anything like that. And then if we decided to do that manually, it would take so much time and effort, and it would cost a fortune to get a lot of people just to look at every single item. فاللي عملناه هنا, we used computer vision, right? So there's a camera, الكاميرا موجودة هنا على السير بتاع البرودكت line, and then we put the grocery on that line. It goes through the camera, it identifies which one is good, which one is bad, and it points out to the bad ones in red circles, and then the worker just picks up the bad ones, right? So really, really interesting use case, and it saves tons of money and effort just by doing this kind of automation. And at the same time, it delivers the really important business value that Amazon Fresh promises. Okay, moving on to another use case, Amazon Go. Amazon Go, I'm not sure if you guys have heard about it before, but we call it the shop and go kind of technology, or cashierless technology, or basically stores. اللي بيحصل هنا ان انت you just take your phone, you have a barcode, you scan the barcode, مش هتلاقي ولا شخص جوه الستور. You just go in, grab your item and leave. Okay,
sometimes people just walk out technology. بعتذر على المقاطعة بس يعني أنا وزمايلي تقريبا مش مجمعين حاجة من الإنجليزي المتوسط ده. يعني إحنا برضو مش خبرة قوي في السوق عشان نفهم الإنجليش اللي ورا بعض كتير كده. Okay. وأنا سألت حتى أنا حسيت إن ممكن تكون المشكلة عندي فسألت عندي على الجروب لقيت معظم الناس مش فاهمة يعني مش عارفين يجمعوا. أنا مشكلة I have no problem. Okay. طيب انا ما عنديش مشكله برضه. أنا هحاول أقلل شوية من الإنجليش بس I'll try my best. زي ما قلت أنا يعني تقريبا ما بعملش أي presentation عربي بس I'll try to do my best. Sorry. Amazon Go زي ما قلت أنت بتخش تعمل scan لباركود and pick up any kind of item and just leave. والستور ممكن تلاقي فيه أكتر من 30 40 50 شخص at the same time. Okay. إزاي عملنا الموضوع ده؟ One way إن أنت achieve business use case دي إن أنت تحط RFID على كل product. But at the same time الموضوع هيبقى صعب بحيث إن أنت لو شلت البرودكت وديته في مكان تاني حد اشتراه محتاج ان انت تحط RFID جديد في كل product جديد and so on. The way that we try to solve this problem is to use computer vision. استخدمنا machine learning models at the edge to try and record the actions بتاعت الناس. نعرف كل شخص بيحاول يعمل ايه. Like from someone coming from a technology background like myself, it's hard to describe an experience as a magical experience. And I was really fortunate to go to one of these stores وأجرب أشوف بتشتغل إزاي. دخلت جوه بشيل ايتم حطيته في جيبي بعد كده مشيت شوية حطيته في مكان تاني بعد كده دخلت جبت ازازة مية وطلعت بره لقيتهم حاسبوني بس على ازازة المية. It happens that the machine learning model behind the scenes is very robust إن هو يعرف إيه اللي بيحصل بالظبط. إذا كنت تاخد item تحطها place it back and then take another item it knows what you take and go ومش هتلاقي RFID في أي من الايتمز دي خالص. لو إحنا عملنا zoom in على السيلينج you can see tons of cameras on the ceiling. الكاميرز دي بس بتريكورد الموفمنتس بتاعت الناس بتعمل حاجة اسمها pose estimations identify different parts of your body like الarm, elbow, ايديك من قدام بتقدر تعرف انت بالظبط عملت ايه وده بنسميه machine learning at the edge. At the edge معناها ان احنا بنحط machine learning models itself on this device علشان نقلل latency بتاعت الinference requests. Okay. كل الكاميراز دي بتحاول تعرف ايه اللي بيحصل بالظبط في الستور. ولو بصيت على الباك اند سيستم اللي بيحصل ان احنا بنحاول identify each single person اللي بيدخل الستور ويقدر يحط kind of like an ID to that person بحيث ان هو لو مشي ودخل في مكان تاني we know that this person is tied to this barcode and this is the action that this person have done. And then we have another model that does what we call image segmentation. So image segmentation is just basic or instance segmentation. Instance segmentation بيحاول إن هو identify pixel level or classify an image on the pixel level. فكل pixel يقدر يقول لك that belongs to this person or this instance. والpixels هنا belongs to a complete different person. بعد كده we identify different body parts. So you can see the arms, elbow, the armrest, palm of the hand and so on. We identify كل joints as well. بعد كده بنعمل crunch لكل الداتا دي بنtrain a machine learning model.
علشان نقدر نكفر كل السيناريوز بتاعت واحد ياخد ايتم ويحطها في جيبه ويمشي من هنا ونجيب شخص تاني وشخص تالت وهكذا. It's gonna be really hard. Collecting الداتا دي كلها مع بعض, it's gonna make it super difficult for us to build this kind of model in a timely manner. So one of the things that we decided to use is a simulation. By the way, this is on bottom left-hand side of the screen. That part of the data set that we use. We use simulation here to simulate people talking to each other. Someone is picking up that product and train a model يقدر identify different key points and ويقدر يعمل كل اللي انت شايفه هنا. So if you have the right, yep. هو انا لو كنت قريب زياده على الرف اللي انا باخد منه الحاجه, مش ممكن الكاميرا ما تجيبش الصوره دي؟ يعني انا شايف ان الكاميرا بتبقى فوق الشخص يعني. انا اسف مش سامعك كويس. الكاميرات دي مغطيه كل الاتجاهات بتاعت الشخص وهو واقف. Yes, yeah, مفيش blind spot. That's one of the things that we're trying to make sure of. And the cameras need to cover 100% of the store. فالكاميرا مثلا ممكن تكفر a big cabinet لحد الإدج, ولو مش هتقدر تكفر more than that بنحط كاميرا تانية جنبها زي ما انت شايف هنا. في ليميت للناس, لعدد الناس في الماركت؟ No, there's no limit. وده حاجة بنسميها parallel processing, إن إحنا بنقدر identify any number of people in the store. And by the way, this technology now إحنا عملناها just لو في store معين في مكان معين and they want to implement this technology, they can just contact Amazon. وأمازون هتيجي تعمل implementation للتكنولوجي دي ليهم. اسمها just walk technology. But yeah, like the whole point is we're trying to cover the whole store and make sure there's no blind spots. Okay, so if how did you manage يعني ان كنتوا analyze الفيديو in real time؟ يعني I think انك يعني in order to decide مثلا whether a customer took some item او لا, ساعات ممكن تستخدم multiple cameras, صح؟ okay. Making the decision about whether the customer took an item معين ولا لا, you are analyzing videos in real time, مظبوط؟ Yep. Videos are relatively expensive computationally. فممكن تتكلمنا اكتر عن الحته دي لو ينفع يعني او في وقت. أنا هتكلم عليها سريعا, بس ال technical part أنا ممكن cover it in a complete different session. Mainly, not just cameras. There's processor, there's memory, there's storage. It's a complete device. One of these are it's just a big computer. إحنا place a model at the edge, and we break the live stream video into multiple frames, so 1 frame per second, for example, or even less, and then process each image separately, trying to identify the people, do instance segmentation, joint identification, key point identification, and at the same time, there's communication between multiple devices. يعني الكاميرا دي communicate مع الكاميرا دي, where it says, for example, this person has come from this location to that location. We do a little bit of photogrammetry as well. Photogrammetry is just basically لو عندك 2 cameras looking at the same scene, and you want to just compute 1 picture of these 2 pictures, or these 2 live streams, to stitch together the 2 images though, with identify objects within these 2 images. So it's just a little bit more complicated than what I make it sound like, but it works 100% accurately.
I don't know if it's true or not, but I have heard that Amazon using 5G technology in order to communicate between these different cameras, in order to make this computational is fast enough to make it more efficient. I don't know if it's true or not. Communication, because there's a hard link between the devices, right? They communicate with each other with high speed. That's the problem. ومش محتاجين ان هم يروحوا للانترنت عشان return results back. كل الكمبيوتيشن بيحصل على الديفايس نفسه, well, the only thing that gets sent to the cloud is the results. Walid with ID 15, he purchased item number 1, 2, 3, 4. Okay, and then بعد ما تمشي من الستور بحوالي دقيقة أو دقيقتين, you're gonna get a text message saying that you bought 1, 2, 3, 4 items. فكل الكمبيوتيشن بيحصل at the edge. That's why we call it edge technology. At the edge means you just do the computation on the device itself, not on the cloud. You have pros and cons. Pros طبعا إن هي تبقى faster computation. You just send a really small payload through the internet ومش محتاج high bandwidth. Okay. الكونز ان انت طبعا بتدفع كتير عشان تجيب ديفايس يبقى فيه CPU, high GPU and memory. These devices had GPUs in it. تمام. Versus طبعا لو عملت الcomputation on the cloud, لو latency مش مهمة بالنسبة لك, you can do the inference on the cloud. I'm going to move on quickly because I think we're running out of time. So if you have the right amount of data, like what I said here, if you don't even have the data, if you can't generate the data, احنا بنعمل simulations and then do synthetic data, which is basically means احنا بنcreate data, بنsimulate data علشان نقدر train machine learning model. Machine learning models are hungry for data. محتاج تديها more and more data in order to cover all different scenarios and situations. Okay, so if you have the right amount of data, if you have mixed it with AI, machine learning, innovative technology and algorithms, you can really change and transform and innovate customer experience, right? So slide D talks about the business side of AI and machine learning. I'm going to go through it quickly, and again, apologize if I can't do it in Arabic. I'll try to slow down, and then maybe you can just listen to the recording again if you can't pick it up. There's a lot of hype around AI machine learning and the potential to drive digital transformation in the enterprise. So each year, Gartner, which is a really big company that do research in multiple different areas in the industry, they author a report on the hype cycle of emerging technologies. So for the last 4 years running, machine learning and deep learning has been at the peak of the hype cycle. It's really interesting to note that machine learning has also been around for more than 50 years. دي مش حاجة جديدة, بقالها فعلا من حوالي 50 أو 60 سنة. Most of the common machine learning techniques that we used to do were actually invented decades ago. If we're talking about computer vision, natural language processing, الحاجات دي كلها موجودة من زمان خالص. What changed recently is that the cloud computing, AI, and machine learning became more accessible to all businesses, not just limited to just the major tech giants and hardcore academic researchers. So using cloud and machine learning removed so many of the barriers to experimentation, innovation with AI, that even risk-averse businesses are making it part of their strategy. It's good to know that دلوقتي احنا في البيك بتاع الديماند لل AI machine learning. علشان معظم organizations now they realized it's really important to give competitive advantage. Competitive advantage is basically اللي بيخليك مختلف عن الكومبيتيشن. Okay, عندك مثلا شركتين Apple and Samsung. Which one is more innovative? مين اللي عنده competitive advantage
مين الأحسن من التاني. لقينا إن الشركات اللي بتستخدم AI machine learning they always get the competitive advantage to produce and build products that are completely different from the competition. Let's move on. Within AWS, we try to, our mission within AWS or strategy is to try to put machine learning in the hands of every person. We call it democratized machine learning. بنخلي machine learning accessible to a lot of people. And if you get the chance to work with AWS services وبصيت على الماشين learning landscape within AWS هتلاقي ان احنا مقسمين السيرفيسز بتاعتنا ل 3 different layers of the stack. كل layer منهم targets a certain type of audience. Okay? AI services just basically a developer can use it to try and add smart to the application without having to know deeply what machine learning is. تمام؟ حاجة زي مثلا translate. It's just as simple as you provide a text في language معينة and then select what other language you want to translate to ويديك results. أنت مش محتاج to train machine learning model behind the scenes. Transcription is the same. بيعمل transcription بمعنى إن هو يسمع أوديو ويحوله لتكست. تمام؟ أو يحول من تكست لأوديو. فكل السيرفيسز دي just API driven. It uses automatic machine learning behind the scenes. وكل اللي أنت محتاج تعمله إن أنت to communicate with these APIs and you're gonna get results. But sometimes محتاجين نبني use cases زي Amazon Go or Amazon Fresh or other use cases that cannot fit في layer الأولانية دي. فبنgo to the second layer, which is a service we call SageMaker. The SageMaker is basically a service that allows you to train machine learning models انك تستخدم infrastructure that is distributed تقدر spin up, for example, 100 machine or 200 machine or any number of machines to train a machine learning model in a distributed fashion or distributed way. تمام. It's a really massive service at the moment. It controls every part of the machine learning lifecycle. It's basically one of the most common kind of machine learning tools or services الناس بتستخدمها النهارده. طيب, if we focus on this layer, I wanted to show you an example of what you can achieve لو انت عملت combination or combine multiple services هنا. لو انت مسكت حاجه زي transcribe مع حاجه زي translate مع حاجه زي comprehend basically does sentiment analysis بمعنى ان هو يعرف اذا كنت متضايق، اذا كنت مبسوط، اذا كان الكاستمر ابتدى يبقى فيه sentiment، يبقى فيه angry and so on. Okay, we call this call center analytics or voice of the customer analytics. معظم الكول سنترز دلوقتي اللي بتستخدم ال AI and machine learning, they have a solution like that. So I'm going to show you a demo للكاستمر. طبعا هو mock demo بيتصل ب call center and احنا بنحاول نجيب المتركس بتاعت الكول سنتر ده. فهو بيكلم agent. الايجنت ده الفيرست لانجوج بتاعته مش عربي، مش انجلش، and الايجنت بيكلم اسبانيش، ومحتاجين نعرف السنتمنت بتاعت الكاستمر، وبرضه هنستخدم ماشين ليرنينج عشان نعمل حاجه اسمها next best action. Okay, NBA. Next best action is basically نعرف ايه الاكشن اللي الايجنت المفروض يقولها next علشان يريكفر السيتويشن بتاع ان الكاستمر ده angry. So I'm going to play it and hopefully you can hear what's happening. Thank you for calling Support Associates. My name is Nikki. How can I help you today, Mr. Elhagen? Hi, Nikki.
I've been a customer for 2 years now, and I just received a notice that the special pricing I got when I first signed up is about to expire in 2 weeks. I called yesterday and I spoke to Bob, but unfortunately, he wasn't very much help. I checked your competitor's website, and they are offering better pricing. I plan on switching providers if you can't match their price. Is there anything you can do for me to renew the promotional pricing? So اللي بنى call center analytics solutions مش محتاج يعرف أي حاجة عن machine learning. So they use some of the AI services or the high-level services, and they combined حاجة زي translate مع comprehend مع transcribe. فأولاً إحنا بناخد الستريم بتاع الفويس بنعمله transcription, put it through a machine learning model. Machine learning model بيقول لنا ال probability بتاعت each word that was spoken in that call. In real time, by the way. أنت شايف إن في latency بسيطة بس it's acceptable. تاني حاجة بنستخدم حاجة اسمها أو service اسمها Amazon Comprehend. Amazon Comprehend بيقدر identify entities, يقدر identify analyze the syntax, nouns, verbs. يقدر يقول لنا السنتمنت as well. sentiment الحالة بتاعت الكاستمر في الوقت ده. وانت لو لاحظت هتلاقي throughout the call الايموجي هنا بي go angry, بعد كده neutral, بعد كده happy, بعد كده sad. That's basically عشان احنا بنanalyze the sentiment as we go. At the same time we do translation in Spanish عشان لو English is not the first language for the agent, they can understand what's been said. وبعد كده بنستخدم recommendation model that says, for example, as an agent, you can suggest 1, 2, 3, 4 actions, the next best action to recover from this situation. I'm gonna play it again and then pay attention to the emoji and how we populate the suggested actions. Thank you for calling Support Associates. My name is Nikki. How can I help you today, Mr. L. Hagen? Hi, Nikki. I've been a customer for 2 years now, and I just received a notice that the special pricing I got when I first signed up is about to expire in 2 weeks. I called yesterday and I spoke to Bob, but unfortunately, he wasn't very much help. I checked your competitor's website, and they are offering better pricing. I plan on switching providers if you can't match their price. Is there anything you can do for me to renew the promotional pricing? فهنا الagent عنده action to offer 25% discount عشان we understand from the context هنا إن هو مش مبسوط بالpricing والcompetition they provide better pricing. فالagent just instantly يقدر يريكومند حاجة زي 25% discount. فدي حاجة من الحاجات اللي الناس تقدر achieve just by combining these services together. I'm going to skip through that. طبعا بيتكلم على second layer using Amazon SageMaker. So again, Amazon SageMaker دي عبارة عن service بتستخدمها عشان تبني custom machine learning models. It provides infrastructure, it provides algorithms, notebooks, hyperparameter optimization, training, inference, and so on. It's a complete machine learning service. Well, since we're going to talk about SageMaker, I'm going to talk about one of the case studies that we worked on with Formula 1. أكيد أعتقد معظم الناس تعرف Formula 1 عربيات السباق. And one of the recent projects that we started to work on is how to provide insights and make real-time kind of like data insights and analytics, and at the same time make predictions علشان نخلي الاكسبيرينس بتاعت الدرايفرز اسهل وامن والاكسبيرينس بتاعت الفيورز احسن بكتير بحيث ان هم شايفين وعارفين اللي بيحصل في التراك. Okay, so every single car in F1 contains about 300 sensors.
ال 300 سنسور دول بيجنريت 1.1 مليون telemetry data points. فخلال السباق بيجي لنا اكثر من مليون داتا بوينتس من كل سنسور دي. احنا بدأنا نعمل combination لكل الريل تايم داتا والhistorical data بتاعت F1, and then we provided insights to inform, educate, enrich the fan experience. لو بصيت عليها احنا عندنا 3 different use cases. أول واحدة race strategy. So by using timing data, F1 is now able to create visual insights to allow fans to analyze individual teams, driver performance, strategy, tactics, which impact the overall race outcome. Okay. تاني حاجة بنعملها competitor analysis. بنقدر نقول for example لو العربية اللي وراك وانت سايق هت overtake you، هتعديك كمان قد ايه، وهتعديك منين، من أي اتجاه. And also analyze the car performance. ونقدر نقول للدرايفر for example the performance of the car is degrading. انت محتاج دلوقتي تجو لواحدة من البيت ستوبس وتغير مثلا الويلز بتاعت العربية. So let's have a look at that. So for example هنا انت شايف السباق بيحصل، وهنا overall performance is 67%, and one of the tires is overheating. It's 108 degrees. That tells the driver that بيطلع على dashboard in front of the driver. وده بيقول له you're gonna need to have a stop in the next pit stop to change your tires. طبعا بيقف next stop، الناس بتبقى جاهزة عشان عندهم نفس الداشبورد، عارفين أي عجلة محتاجة تتغير. And we calculate the gap between this car and the car behind them, right? So this is the predicted gap after the pit stop. بنقول للدرايفر لو انت وقفت في المكان الثاني، الجاب ما بينك وما بين العربيه اللي وراك هتبقى اقل بقد كده، وفي احتماليه بنسبه 80-90% ان هو يعديك. اوكي؟ خلينا نشوفها تاني. فانت شايف 51% chance of this person to overtake. Overtake معناه ان هو يعديك، يسبقك. Okay, and you can see the chances increasing علشان في camera, في sensors can check the speed, and it can tell how far away this car and what is the speed of this car compared to العربية بتاعتي. وطبعا هنا you can see that the chance of overtake and which side العربية هت overtake. Okay, لأن أنت شايف بتزيد هنا بتقل هنا، بعد كده بتزيد هنا as الدرايفر بيحاول يخش اليمين والشمال. اوكي، وده طبعا بيزود السيفتي بتاع الدرايفرز علشان هو عارف دلوقتي خلاص there's no chance I can block this guy and it's much safer now to let him overtake. Okay. Another use case is Too Simple. Too Simple دي شركة في الصين بتعمل autonomous driving. العربيات بتاعتها فيها رادار وفيها كاميراز وبتسوق لوحدها. اوكي، من غير درايفر. فالفيديو ده العربية autonomously في درايفر طبعا behind the scenes عشان الليجاليتي والرولز بره، بس الدرايفر ما بيعملش أي حاجة. العربية سايقة لوحدها زي ما أنت شايف، يقدر identify each car in real time by breaking the video into frames. ويقدر language هنا. I asked one of my friends, he said it's the model of the car. مكتوب هنا Volkswagen. So it can identify the brand of the car and the model of the car, and you can see pedestrians وحاططهم في box لون مختلف شوية علشان reaction towards pedestrians
هيبقى مختلف عن الرياكشن بتاع عربيه ثانيه ماشيه في الترافيك. وبتقدر تعمل هارد مانوفرز. لو انت بصيت في اول الفيديو كان في العربيه راكنه على اليمين و it was able to just squeeze between this car and the other lane. طبعا عشان تبني model زي ده you're gonna need tons of data, right? And we call this kind of problem supervised machine learning. Supervised machine learning is basically لما يكون عندك data زي images أو videos أو audio and you have the ground truth label. لو سمعت الترم بتاع ground truth label ده معناه إن معاك الانسرز، معاك الليبل اللي انت بتحاول تعمل له تريننج او تعمل مابينج ما بين الانبوت والاوتبوت. ففور اكزامبل لو انا عايز اعمل semantic segmentation وعايز اكلاسيفاي every single pixel في الايمج اللي جايه لي، بعمل حاجه اسمها semantic segmentation، وده بيبقى الانبوت للماشين ليرنينج algorithm، الماشين ليرنينج algorithm in the middle، وده بيبقى الاوتبوت. Okay, and then I train a model to try and map the input to the output. يقدر يعرف بعد كده ان العربيات محتاج لونها يبقى احمر ومحتاج identify كل البيكسلز و I need to understand the pedestrian who's the pedestrians and so on. وده موديل مهم جدا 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 في حاجه في الاوتونوموس درايفنج اللي هي الاوتو بايلوت بتاع العربيات. اوكي، ومهمه جدا كمان في يوز كيس زي امازون جو، علشان انت محتاج تعرف الحدود بتاعت الشخص ده وتقدر تعرف التراجكتوري بتاع البيرسون بتاع الشخص ده رايح فين واتجاهه فين. اوكي، فبعد ما بنكالكوليت البيكسلز بنكالكوليت حاجات تانية زي distance، زي trajectory، زي what objects I have in front of me. Within SageMaker لو انت بصيت على ال 3 layers اللي انا اتكلمت عنهم، SageMaker فيها موديول اسمه Ground Truth. Ground Truth السيرفيس بس بتستخدمها عشان تعمل labeling للداتا. فعشان تليبل الداتا بتاعتك طبعا الداتا بتبقى جايه لك raw وانت محتاج حد بني ادم human being يخش يليبل الداتا دي. You can imagine لو انت عندك فيديو وقطعت break that video into frames وعملت ابتديت تعمل labeling لكل فريم لوحده. It's gonna take a lot of time for you to label 5 minutes video, right? السيرفيس دي بتحاول ان هي تعمل حاجه اسمها active learning. active learning بمعنى ان احنا بنجيب 10 15 شخص بنديلهم فيديو بيبتدوا ان هم يعملوا labeling للفيديو ده، وبنبتدي ان احنا بنtrain machine learning model behind the scenes to try and learn from the behavior of the human. بيتعلم الناس دي بتعمل labeling ازاي، وبعد كده بتحاول to automatically label the rest of the data set. تمام؟ يعني كأنها بالظبط ماشين بتبص على الناس بتشتغل ازاي وبتحاول تكوبي البيهيفير بتاع الناس دي عشان تليبل الداتا سيت. اوكي، فاحنا بنستخدم ماشين ليرنينج عشان نبريبير الداتا لماشين ليرنينج الجوريثمز. اوكي، بس ده جزء من السيرفيس بتعمل حاجات ثانيه طبعا زي حاجه اسمها human bias detection. Human bias detection is basically احنا as a human as الانسان عنده حاجه اسمها bias اللي هي ان انت انحياز، يعني انحياز، ان انت منحاز لحاجه معينه. منحاز بمعنى ايه؟ مش حاجه وحشه، يعني منحاز بمعنى ان انا مثلا كوليد انا شايف ان العربيه دي مازدا، محمد شايف ان العربيه دي مرسيدس، فمحمد دخل عمل ليبلينج للعربيه دي خلاها مرسيدس، وانا دخلت عملت ليبلينج لنفس العربيه خليتها مازدا. ده impacts the quality of the labeled data. يعني ده بيخلي الداتا بتاعتك not really good. اوكي، وماشين ليرنينج مودلز بيتعلم من الداتا. ف if you feed it garbage you're gonna get garbage, you're gonna get trash. تمام، فعشان نتاكد ان الداتا labeled accurately
بنعمل حاجه اسمها human annotation consolidation. Annotation consolidation just بيبقى عندنا algorithms بيقدر يقول وليد بيفهم قد ايه في العربيات. وليد عمل annotations لكام عربيه قبل كده، والعربيات اللي عمل لها annotation والليبل كانت how accurate. بعد كده بنقدر نحسب مين هياخد weight اكتر من التاني واحنا بنعمل ليبلينج. لو انا more experience في العربيات هيصدقني انا اكتر من محمد، يقول ان وليد هياخد weight بنسبه 0.9 ومحمد هياخد weight بنسبه 0.1. اوكي. and then the final label، الليبل الاخير خالص اللي بيطلع في الداتا سيت هيبقى الليبل بتاعي انا مش بتاع محمد. اوكي. فده really important concept. لو انت اشتغلت في الفيلد هتعاني من حته ازاي الليبل الداتا بتاعتي. لو الليبلينج بروسيس دي في فرصه ان انا اعمل لها اوتوميشن، في فرصه ان انا اخليها اكتف، وازاي اقدر الليبل الداتا اللي جايه لي من بره. حتى لو انا عندي ماشين ليرنينج موديل ان برودكشن، ازاي اقدر الليبل الداتا اللي جايه لي من بره بحيث ان انا keep enhancing and retraining that machine learning model to make it even more accurate. Okay. And with that بس احب اعمل closing لاكثر من point. Experimentation and try to work backwards from outcomes or business use cases علشان تقدر achieve successful machine learning. معناها ايه؟ معناها ان machine learning projects is not like software projects. It's حاجه مختلفه تماما عن software life cycles. It involve a lot of experimentation, it involve a lot of research. مش معنى ان انت جالك 90% accuracy ان انت good to go ان انت تحط machine learning model in production. Okay. Accuracy maybe not even be the right metric ان انت تقيس عليه. اوكي. لازم تفكر ايه المترك اللي هيرفلكت على البيزنس يوز كيس. لو البيزنس يوز كيس for example for Amazon Prime membership، البيزنس يوز كيس ان احنا نعمل delivery within time within 1 day or 2 days. اوكي. تيون الماشين ليرنينج موديل عليها is احنا عملنا delivery لكام واحد within 1 day، وهو ده المترك اللي احنا نستخدمه مش accuracy. اوكي. فit's really important ان انت تعمل a lot of experimentation، ان انت work backwards، تمشي تبدا بالبزنس يوز كيس وبعد كده تبني ماشين ليرنينج موديل. ما تعملش العكس، ما تبداش بالماشين ليرنينج موديل وبعد كده تشوف البزنس هي او الاوتكم بتاع الماشين ليرنينج موديل ده هيبقى successful ولا لا. تاني point is technology is impacting everyday life in any industry. A lot of companies now start to democratize the access of technology. انت بقى في ايدك حاجه really powerful, right? You can identify faces. You can like any other technology, you can use it for good, you can use it for bad. You can use it for breaching privacy بتاعت الناس, or you can use it to making people's lives much easier. تمام؟ تسهل حياة الناس. فكل حاجة بنعملها واحنا بنbuild machine learning AI, we have to follow an AI framework. We have to follow an ethical framework. حاجة مثلا نقول أنا أي machine learning model هبنيه ما ينفعش يبقى biased، ما ينفعش يبقى منحاز لحد معين. اوكي. لو التوبيك ده كبير جدا ومهم جدا، بس انا هديك really small example. لو انت دخلت دلوقتي على Google Translate، okay, and try to translate between English and Turkish. لو دخلت كتبت مثلا she is a doctor, he is a nurse. Okay. وهيجي لك التركيش translation for it. Okay. بس لو عملت السويتش وعكست اللانجوجز هتلاقي automatically الانجليش بتاع التركيش translation هيبقى
she is a nurse, he is a doctor. اوكي، ده في الماشين ليرنينج وورلد بنسميه بايس. بايس بمعنى ايه؟ بمعنى ان الداتا اللي انت عملت عليها تريننج Can you guys hear me? سامعين حضرتك. Okay, sorry, I got disconnected. فمعنى كده ان الداتا اللي عملت بيها او اللي جوجل استخدمتها عشان تعمل بيها تريننج كانت بايست، يعني بمعنى ان كان فيها تقريبا 50,000 سنتنس بتقول he is a doctor, she is a nurse، وعلشان كده الترانسليشن بقى biased towards you know doctor هيبقى always he، nurse هيبقى always she. ولو بصيت على البروناون في اللغه التركي هتلاقي he و she نفس البروناون، ما عندهمش he و she، عندهم كلمه واحده للاثنين. اوكي، فده an example to what bias means. فمهم جدا ان انت تعرف اذا كانت الداتا اللي بتعمل عليها training is biased or not. محتاج ان انت تعمل explainability to understand the explanation of your predictions. ودلوقتي بقى في rules and regulations في Europe and some other places ان انت عشان تحط machine learning model in production you have to be able to explain it, you have to be able to prove that that model is not biased. And I think in انتوا عندكم course that focused on the ethical part of AI machine learning. I can tell you that this is really important course. So just try to focus on that one. And the last point that I want to make is معلش هو how would you prove that the model you've built is not biased? There's a lot of algorithms that can help you do that. في algorithms تقدر to detect the bias before you train a model ويقدر يقول لك a ratio of bias. في حاجة اسمها for example class imbalance. اوكي، يعني مثلا لما في البنوك في حاجه اسمها credit worthiness. لما تيجي تعمل apply على credit card بيبقى في machine learning model البنك بيستخدمه يقدر يقول اذا كنت worth a credit card or not، ينفع يديك credit card ولا لا. اوكي، sometimes لو هو trained الموديل ده based على biased data او class imbalance، لو الداتا بتاعته for example فيها 5% male او 5% female و95% male، الموديل بتاعك هيبقى biased towards males. فلما يجي لك entry لما تيجي تعمل prediction ان في female won a credit card even though she's worthy، هيقول لك الماشين ليرنينج موديل هيقول لك no she's not worthy علشان basically البريدكشنز قالت كده. اوكي، تيجي تعمل trouble shooting للموديل why it's not worthy، هتلاقي ان الداتا نفسها كان فيها مشكله، فيها bias. فالجوريثمز لو انت عايز تقرا فيها شويه في سيج ميكر السيرفيس اللي قلت لك عليها، فيها موديول كامل اسمه SageMaker Clarify. Okay, SageMaker Clarify is basically a service that does bias detection, bias to rectify bias in the data. وبتقدر تعمل explainability. يعني for example لو قالت إن Walid is not worth a credit card، هتقدر تقول لي ليه؟ تقول لي مثلا because his age is too old or too young، تمام، وعلشان كده مش هنقدر نديله credit card. فحاجه زي كده يعني explain the predictions بتاعت machine learning. It's a big topic ومحتاج ان انت dive deep into it. The last point that I wanted to make focus is a key. AI machine learning now is becoming huge. There's so many multiple domains. في دلوقتي computer vision، في natural language processing، في mathematical or statistical machine learning، الحاجات tabular زي predicting house prices, credit worthiness and so on. في reinforcement learning and robotics. في graph machine learning. Try to focus on one of these domains. انت محتاج تعرف information about all of the domains. محتاج تعرف يعني NLP is how to prepare data for NLP.
But at the same time, if you want to focus on computer vision, محتاج to dive much deeper on what happens when you process images. فلو انت بصيت على الشركات الكبيرة معظم الناس ليها فوكس معين. الناس بتاعت امازون جو كلهم data scientists who are experts in computer vision. تيجي تتكلم في NLP هيقدر يتكلم بسيط جدا بس مش هيعرف يدايف ديب. وهكذا بالنسبة ل comprehend, translate and transcribe. دي ناس experts in language, NLP. They understand basic information about computer vision, but they don't dive deep into it. ما تحاولش ان انت تفوكس و dive deep into all of them علشان هيبقى صعب ان انت تcover 100% of each domain. And that's it. Okay, thank you. أتمنى إن السيشن تكون مفيدة وإن أنتوا على الأقل فهمتوا الناس برضه بتستخدم machine learning في إيه. اللي أنتوا شفتوه ده glimpse, just a small portion of what people do in AI and machine learning. Just keep doing what you're doing. Like I said, try to focus. And machine learning لمدة 10-15 سنة قدام it's going to keep booming and it's going to keep increasing and it's going to need skills like you guys trying to obtain or gain. فأتمنى تكون السيشن مفيدة و I'm going to be here if you have any questions. حابة أشكر حضرتك جدا لأن عن اليوز كيس استفدت ياما قوي لأن أنا كنت فاكرة أمازون سوري سامع حاجة أنا سامع صوت موتور. الصوت فيه مشكلة. حضرتك سامعني دلوقتي؟ أنا كده سامع. أنا كنت حابة أشكر حضرتك على اليوز كيس لأن أنا كنت فاكرة إن أمازون هو ماركت بس ما كنتش عارفة كل اليوز كيس اللي بتشتغل فيها أمازون. بس أنا كنت مثلا حاجة زي فورمولا 1 إيه اللي خلى أمازون تشتغل في حاجة زي كده؟ أو أنتوا مثلا بتختاروا في أمازون اليوز كيس بناء على إيه؟ هو انا سمعت حاجات مقطعه بس it's not just you. ناس كثيره بتفتكر ان امازون بس هي الويب سايت بتاع الاونلاين شوبينج. امازون او امازون ويب سيرفيس. امازون ليها شركات كثيره جدا منهم امازون ويب سيرفيسز. امازون ويب سيرفيسز دي سبسيدري كلاود بروفايدر زيها زي جوجل كلاود واجور. تمام. امازون تقريبا ليها الماركت شير بتاعها في الماركت equals كل الكلاود providers combined مع بعض. فامازون one of the most popular cloud technology provider في الماركت. بس it's absolutely fine. احنا بنستخدم machine learning تقريبا من سنة 95. يعني لو دورتي على الانترنت هتلاقي ان recommendation engine او الالجوريثم اللي بنستخدمه عشان نعمل recommendations للبرودكتس ده عملناه في سنة 95 which is long time ago. فاللي حصل إن Amazon started to take all of the technologies من Amazon.com ونعمل شركة لوحدها to provide these technologies للناس تانية. فحتى الروبوتكس السيرفرز الحاجات كلها احنا اللي عاملينها from a hardware perspective. احنا اللي بنبني الحاجات دي نفسها. لو حد عايز يسأل سؤال تاني please go ahead unmute yourself وask لأن أنا مش شايف عايز أسأل عايز أسأل بالنسبة للأمازون تولز هل هي ماست مثلا لو حد عايز يقدم في شغل في أمازون هل ماست إن هو يعرف الأمازون تولز ولا لو بيشتغل على تولز تانية ويقدر مثلا يتدرب على الأمازون تولز؟ بص انت لو انت بتعرف one tool it's going to be very easy for you to switch between any other tool. Okay. بس لو انت عايز تتعلم Amazon specific tools في training courses online for free تقدر تعلمك كل التولز اللي انا وريتها لك في السيشن اللي هي السلايد بتاعت اللاندسكيب الباي تورش والتنسور فلو.
لا PyTorch and TensorFlow و MXNet that's different. تمام، دول بنسميهم frameworks. دول open source. مفيش شركة معينة they own it. بس هتلاقي شركات بتسبونسر الcontribution للopen source. يعني مثلا PyTorch اللي بيcontribute واللي بيحط بيcontribute most للsource code هي فيسبوك. TensorFlow Flow دي جوجل. MXNet which is that one لو انت بصيت هنا this one MXNet دي امازون اللي بنتها و we contribute to this open source بس we don't own it. Like انت تقدر تنزلها وتستخدمها من غير اي license. ف اي واحده من الفريم وركس دول لو انت فاهم الكونسبت كويس قوي هتقدر تسويتش ما بين PyTorch to TensorFlow between TensorFlow and MXNet really easily من غير ما يبقى في مشاكل. اهم حاجه الفاونديشنز ان كونسبت. تمام. كنت عايز اسال برضو كمان لو في اي شركه او بزنس يعني حابب ان هو يعمل اللي هو الماشين ليرنينج ترانسفورميشن دوت، ايه الحاجه اللي هم بيبقوا يعني مهتمين بيها اكتر، ان هم مثلا يحسنوا اليوزر اكسبيرينس بتاعتهم ولا يقللوا النفقات، او ايه الحاجه اللي اقدر اقنع بيها بزنس ان هو يحول ان هو يستخدم ماشين ليرنينج؟ بص انا في اول سلايد لما سالت what is successful machine learning. successful machine learning بيبقى المعنى ده بيختلف من مكان للتاني. في ناس هيبقى successful machine learning بالنسبه لها ان هو يقلل من الكوست. في ناس تانية هيبقى achieve operational excellence improve the operations behind the scenes زي اللي بيحصل في الوير هاوس عندنا، بحيث ان احنا نستخدم ماشين ليرنينج عشان نأوتوميت البروسيس كلها. في ناس عندها ماشين ليرنينج successful machine learning is ان هو يعمل new stream of revenue، يبني product كامل بيevolve حوالين الماشين ليرنينج. تمام، زي مثلا الابلكيشنز اللي هي بتغير الفيس، اللي هي بتعمل لك ان انت بتخليك old young، بتحول صوره الولد لبنت مش عارف ايه. that use machine learning behind the scenes. ودي شركه وابلكيشن evolved على الماشين ليرنينج. زي تو سمبل الشركه بتاعت الاوتو بايلوت بتاعت العربيات اللي بتمشي لوحدها. اوكي، that's a new stream of revenue. فانت ما تبتديش بالماشين ليرنينج، زي ما قلت ابدا من البيزنس بروبلم. ايه المشكله اللي عندك اللي عايز تحلها؟ بعد كده تفكر هل الماشين ليرنينج is a good solution for it ولا لا. لو حاجه ان انت تقدر تحلها by using rules، تقدر تحط set of rules، then it's not machine learning problem. لو حاجه ان هي impossible ان انت تحط لها rules، زي مثلا facial identification او person identification، لو انت عايز recognize people in an image، مش تقدر تكتب رول تقول مثلا اللي عينه مقفوله يبقى كذا واللي عينه مفتوحه يبقى فلان الفلاني، اللي شعره اصفر يبقى كذا وهكذا. اوكي، فبتبني ماشين ليرنينج موديل that learns من الايمجز عشان يقدر يريكوجنايز الناس دي. Make sense؟ اوكي، اي سؤال تاني؟ كنت عايزة أسأل سؤالين. هو حضرتك كنت خريج تراك ايه؟ تاني سؤال، ليه أمازون مش متواصل في السوق المصري؟ طب أجاوب على السؤال الأولاني أنا ولا إيه؟ يا ريت. أنا كنت لينكس. أنا ما أعرفش اللينكس موجود يا باشمهندس. اللينكس في اليونكس ما بقاش موجود، بقى مكانه سيستم ادمنستريشن. مهندس وليد كان خريج 9 شهور، ما كانش لسه الاي اي طبعا موجود، اول دفعه اي اي. مهندس وليد كان خريج 9 شهور، كان تراك يونكس ادمنستريشن، اللي هو اتغير بعد كده من حوالي 6 سنين وبقى حاجه اسمها سيستم ادمنستريشن. ومهندس وليد من البدايه خالص هو عارف سكته وعارف ان هو دنيته في الادمنستريشن كويسه، وهو كان ادمنستريتور شاطر. تمام، من فتره اعتقد 2016 على حسب ما انا متابع يعني كده، هو اخذ القرار الناحيه الثانيه انه يعمل ريموفنج الناحيه الاي اي، ومن ساعتها هو نقل ناحيه الاي اي، بس ما اعتقدش بسبب الادمنستريشن، لان اخر مره كنا بنتكلم هو لسه بيفكر في الادمنستريشن.
صح كده ولا غلطان؟ ده حقيقي. مظبوط. هو يونكس ادمنستريشن كان يعني هو حاجه هتحتاجها كتير جدا لما تيجي تدي ماشين ليرنينج مودلز، لان انت في الاخر خالص عايز تعمل هوستنج للموديل ده on a machine، وتقريبا 99% من الماشينز اللي هتعمل عليها هوستنج للماشين ليرنينج مودلز is going to be Linux او يونكس. ما هم خدوا كورس لينكس في الاول السنه دي. نعم؟ اخدوا كورس لينكس في الاول. طب جميل، كويس قوي. فانت لما تيجي تعمل انستليشن لايبرري معينه او بتريزولف ديبندنسيز، محتاج ان انت تفهم شويه اوبريتنج سيستم. فدي مهمه جدا ان انت لازم تعرفها عشان تعرف ازاي تمانج الميموري بتاعت الجهاز اللي هيهوست، تقدر ازاي تكالكوليت الليتنسي بتاعت الانفرنس ريكوست. لما هبعت لك مثلا 100 ايمج 100 صوره، هتاخد وقت قد ايه علشان ترجع لي البريدكشنز على ال 100 صوره. تمام؟ مش بيكالكوليت ده بس، انت بتديزاين سيستم that match business requirements. يعني البيزنس بيقول لك انا الليتنسي بتاعتي ما ينفعش يبقى اكتر من 3 ثواني لكل 100 صوره. تمام؟ فعلشان كده محتاج تفهم operating system كويس قوي عشان تديزاين solution like that. انا فعلا بعد كده قررت ان انا اسويتش ال AI machine learning، وعندنا حاجه within امازون it's called machine learning university. ده بروجرام كده بندخل فيه بنعمل mathematics statistics مش عارف ايه، حاجه كتيره كده، and then get prepared ان انا move into a machine learning role. بس زي ما قلت ايام ما انا كنت في الاي تي اي تقريبا 2009 2008 ما كانش الاي اي الماشين ليرنينج popular، وده لاسباب كتيره، لان الكلاود ما كانش popular، وانك تعمل ماشين ليرنينج موديل ده كانت حاجه تقريبا impossible علشان ما كانش فيه جي بي يوز، ما كانش فيه ديفايسز تقدر تسبورت الكيسز دي. فما كانش فيه real life kind of cases، ما كانش فيه حاجه زي أليكسا مثلا you can talk to أو سيري، أو مثلا ازاي تقدر تعمل facial recognition من خلال الفيديو كاميراز. تمام؟ بس الحاجات دي over time بعد الكلاود، بعد الانفراستراكشر ما زادت، بعد ما بقت الناس تقدر تترين machine learning models in a really small amount of time، بدأت تبقى more and more popular and more people بدأوا يستخدموا ماشين ليرنينج. وزي ما قلت احنا الميشن بتاعتنا democratize ماشين ليرنينج، نخليها accessible لأي حد محتاج يبني ماشين ليرنينج سوليوشنز. فهي إجابة طويلة للسؤال بتاعي. الإجابة هي يونكس. ممكن أسأل سؤال تاني لحضرتك؟ هو ليه أمازون مش متواجدة في السوق المصري؟ يعني Amazon as Amazon.com ولا Amazon as Amazon Web Services؟ يعني أمازون هي اشترت دوت.com تقريبا، بس أنا بتكلم أمازون سيرفيس مش متواجدة، مش يعني قصدك على الاونلاين شوبينج ولا قصدك على الاونلاين شوبينج لا الكلاودز انا عارفه ان في اي اي سيرفيس وممكن نستخدمها، بس انا بتكلم كشوبينج وبتكلم كيس ستادي مش متواجده، مش بنسمع عنها كتير. طيب احنا we just announced ان احنا هنفتح في مصر قريب جدا. انا ممكن ابعت لك اللينك بتاعها، بس احنا بدأنا نعمل انفستمنت كبيرة جدا في مصر. ف يعني expect ان احنا هنفتح Amazon.com في مصر قريب قوي. دي نقطة. النقطة الثانية it's a matter of time. مصر بالنسبة لنا is really good market، وحاجة من الحاجات اللي كانت عينينا عليها فترة كبيرة، بس هي الظروف كتيرة مش حابب ان انا اتكلم فيها خالص، لان هي على مستوى تاني خالص الناس بتتكلم فيها، بس يعني it's a matter of time. انا حطيت اللينك بتاع الانونسمنت هنا. فامازون.ag هتفتح في مصر،
وهنعمل انفستمنت لفولفيلمنت سنترز ووير هاوسز في مصر قريب قوي. job opportunities سوري؟ هيبقى في برضه فرصه للجوب opportunities كمان ولا ايه؟ معلش صوتك واطي جدا. كويس؟ انا قصدي في فرصه بعد كده للجوب opportunities في امازون في مصر ولا كده ايه طيب؟ في طبعا انا some of my colleagues شغالين من مصر في Amazon Web Services، بس Amazon.com نفسها it's gonna open a huge amount of opportunities. هيبقى في hiring في مصر events قريب برضو، سواء AI سواء software engineering سواء يعني عشان نفتح في بلد جديدة محتاجين thousands of people. فأتوقع إن هيبقى في openings كتيرة جدا في مصر، سواء AI أو أي حاجة تانية from a technology perspective، أو من طبعا ال warehouse محتاجين طبعا عمال وكده. ف it's gonna open up a lot of هتعمل employment كتيرة. يمكن حضرتك تكلمنا عن الريكروتمنت بروسيس لامازون؟ ممكن. انا ما اعرفش باشمهندس، احنا قدامنا وقت قد ايه؟ هو يعني ممكن نتكلم مثلا قدامنا 10 دقايق، يعني 12 دقيقة بالكتير. اوكي طيب. recruitment process في امازون مختلفة شوية عن أي مكان تاني هتروح فيه. أول حاجة إحنا لما بندور على candidate بنفتح حاجة اسمها a new head count. الهيد كاونت ده بنحط الديسكريبشن بتاع الرول ومحتاجينه ليه وهيشتغل فين وكل حاجة. فكل حاجة بتبقى معروفة، عايزين مين البروفايل اللي بندور عليه وهيشتغل فين والليفل بتاع البروفايل ده. امازون فيها ليفلز من تقريبا ليفل 3 all the way to level 8 اللي بيقدر يشتغل في roles زي technical roles. اي حاجه above 8 او من 10 ل 12 دول الناس السينيور مانجمنت. البروسيس كالتالي: انت بيكلمك حد من ال HR after you apply، بيجي واحد زي يعمل ريفيو للسي في. بعد كده بنعمل حاجه اسمها technical phone screen. phone screen is just basically ان انا بكلمك في التليفون. by the way, no matter Amazon Egypt, Amazon Emirates، اللي هيكلمك في التليفون هيكلمك بالانجلش. Okay? if you think your English is not that good, try to brush it up. It's a key factor. لو حاسس ان انت you can't communicate in English عشان انت هتتعامل مع ناس ممكن مش مصريين او مش عرب او in a professional context where you need to communicate in a different language. بنعمل interview في التليفون بيبقى technical interview أول واحد. بس بنسألك في concepts. مش هقول لك ازاي تعمل neural network في PyTorch. مش هتكلم على tools خالص. هتكلم على concepts. هقول لك ازاي مثلا يعني can you explain the kernel on a neural network, or tell me about convolutional neural networks. How do they work? تمام. فبنسألك في concepts. لو انت عديت من اول مرحلة بتخش على حاجة اسمها loop interviews. loop interviews that's basically يوم كامل من اول اليوم لتقريبا نص اليوم بتقابل 5 اشخاص غير بعض ورا بعض، كل واحد ساعة، يعني 5 ساعات. بتتكلم مع كل واحد، بيسألك حاجة اسمها leadership principles. بيبقى star type of interview. يقول لك مثلا قول لي situation اتعاملت فيه مع حد وبنيت حاجة كانت really innovative، وبنmeasure based على leadership principles. لو انت ان شاء الله جالك interview في Amazon, you have to go through the leadership principles of Amazon. هبعت لك لينك دلوقتي.
بس دي حاجه مهمه جدا برضو بنميجر الناس against it. اوكي هم 16 النهارده بقوا 16 leadership principles. بس هحط لك اللينك هنا. فكل الاسئله اللي بتتسالها في خلال ال5 interviews evolving حوالين ال 16 leadership principles دول. تمام؟ يعني مثلا لو ownership انا عايز اعمل لك تيست اشوف الاونرشيب بتاعتك and at the same time dive deep في leadership principles اسمها dive deep. فهيجي اسالك قول لي على project اشتغلت فيه let's say في الاي تي اي. Okay, and what was your role in that project? طيب انت لما حصلت معاك مشكله في البروجكت ده ولا لا؟ قول لي عن المشكله دي حلتها ازاي؟ عايز اعرف اذا كان عندك ownership ولا لا، اذا كنت تعرف تدايف ديب ولا لا. ف it's really important ان انت تتكلم على situations حصلت معاك actually and you lived it علشان myself and other people are trained to ان احنا stress more and more to understand whether or not you're telling the truth. لان في ناس انا عملت لها interview مثلا for example and they baffle like they don't say the truth. أنا عملت لي كذا وعملت لي كذا وعملت كذا. طب okay, tell me a bit more about this. حليت المشكلة دي إزاي؟ And then they get confused. فأهم حاجة leadership principles دي. بعد ال5 interviews لو if you pass at least 3 interviews out of the 5 بنعمل حاجة اسمها briefing committee. ال5 بنقعد مع بعض في مكالمة واحدة وبيبقى معانا واحد اسمه bar raiser. البار raiser ده واحد بيمانج الكول. يجي يقول لي وليد are you inclined or not inclined? If I say I'm not inclined هيسألني ليه؟ طب هو عمل كذا، طب هو بيحاول يساعدك ويدافع عنك شوية. تمام؟ يقول حد تاني عنده data points ان هو يكاونتر الارجيومنت بتاع وليد ولا لا. اوكي ف يعني الموضوع مش مجرد بس voting و statistics. بنقعد مع بعض في كول حوالي نص ساعة ساعة الا ربع بندسكس are you a good fit or not for the role. فدي simply البروسيس بتاعت الهايرنج من الأول خالص. It's not complicated. It's a long process. بس honestly لو أنت عندك technical experience, عندك credibility and like you know how to talk, you're gonna pass it right away. طيب احنا نحب نشكر مهندس وليد جدا جدا فعلا من امازون نفسها فيها like 100 Amazon.com فيها like 1 million employee. بس أنا بتكلم على AWS technology side of Amazon فيها 4,5,6,000. I don't think إن أي واحد من 4,000-5,000 اللي موجودين في AWS أذكى من أي واحد فيكم. ف don't think that you cannot pass it. You definitely can. بس focus on your courses. Focus on upskilling yourself, knowing the technical stuff, and بعد كده كل حاجة هتيجي naturally. معلش باشمهندس محمود، ممكن اسال باشمهندس وليد سؤال صغير؟ يعني هو مش عن بص هو الوقت ازف، فلو سؤال هيبقى في دقيقة او دقيقتين بالكتير هنستأذن بس عشان باشمهندس هنحتاج بس دقيقة او دقيقتين كمان. ماشي. باشمهندس apart from Amazon يعني السكيل يعني حضرتك سيلف ستاديد الكورسز بتاعت الاي اي كله باي سيلف. الماس والتراكس والبارتس دي اللي هي الثيوري اكتر من انها تكون براكتيكال، دي اهميتها ايه في السوليوشنز؟ يعني انا عارف انها في الريسيرش الويت بتاعها عالي، بس في الكومبانيز بتاعت السوليوشنز الويت بتاعها ايه دنيته؟ بص that's a good question. مبدئيا عشان اصلح معلومه، انا I did not 100% did a self study. انا طبعا عملت self study كبير، بس زي ما قلت I was part of حاجه internally للامبلويز بتاعت امازون اسمها Machine Learning University.
ماشين ليرنينج يونيفرسيتي ده ببقى ديديكيتد 3 4 5 شهور لكورسز اورجنايز. بيجي واحد ماثماتيشن مثلا بيدينا كورس على الماث الريليتد لماشين ليرنينج، يجي واحد statistician بيعمل statistics بيدينا كورس and so on. Okay, فit's really important ان انت تتعلم من experiences and don't go 100% self study. Okay, self study is important, really important، بس بنسبة 60 70% مش 100%. Okay, دي نقطة. النقطة الثانية في multiple different personas. لما تيجي تشتغل في machine learning هو مش شخص واحد by the way. في data scientist، في machine learning engineer، في DevOps engineer، في AI machine learning architect، في deep learning specialist. There's so many different roles، وكل الرول بتعمل حاجة غير الثانية، أو في طبعا كروس اوفر ما بين كل الرولز، بس كل واحدة منهم محتاج فوكس شوية على حاجة معينة. داتا ساينتست محتاج تفوكس على الماثماتكس، محتاج تو اندرستاند الالجوريثم بيشتغل ازاي، علشان لما تيجي تبني موديل انت you're required ان انت enhance الموديل ده من ناحيه البرفورمانس الاكيورسي. محتاج ان انت تكتب function to calculate error, for example the error function. زي ما قلت الاكيورسي is not always احسن مترك تستخدمه وانت بتترين ماشين ليرنينج موديل. اوكي، ممكن حد يجي يقول لك انا عندي مترك اسمها coverage. اوكي، and I'm using a real life example. coverage بمعنى ان انا عايز اشوف انا هقدر اكفر قد ايه من ال لو انا بعمل مثلا deliveries، انا هقدر اكفر قد ايه من الدليفريز on time. اوكي، فانت محتاج تعرف ازاي تكتب فانكشن بحيث ان انت وانت بتعمل تريننج لماشين ليرنينج موديل الايرور فانكشن بتاعتك هتبقى حاجه اسمها coverage error function، مش تبقى accuracy، مش هتبقى RMSE or any other error function. تمام، فدي نقطه. ماشين ليرنينج انجينير محتاج طبعا يعرف البيسكس بتاعت الماثماتكس behind the algorithm، بس ده مش معناه ان هو هيكتب algorithm from scratch. ده واحد لو عمل تريننج لماشين ليرنينج موديل هياخد الماشين ليرنينج موديل ده وهيحطه in production environment. اوكي، فمحتاج ان انت تعرف البيسكس not basics، محتاج ان انت go dive deep a little bit، بس مش محتاج a lot of mathematics and statistics، لان تقدر بسهوله ترجع للديتا ساينتست وتقول له explain this او ازاي اعمل هنا او ازاي improve the performance هنا. make sense؟ طيب تمام، شكرا جدا. يعني معلش اعتقد احنا ممكن نقف كده على الاسئله. ان شاء الله احنا نرتب مع مهندس وليد يكون معانا مره ثانيه، يعني ان شاء الله ظروف تسمح ويكون معانا. ولو كان في مره في مصر يعني ممكن نستضيفه عندنا ونقعد معاه لايف بقى ان شاء الله. شكرا ان شاء الله. تعبناك معانا وسهرناك، انا عارف الوقت عندكم دلوقتي بقى متاخر شويه علينا او عننا يعني. خالص ولا يهمك. ميرسي جدا جدا ليك، وان شاء الله يعني نتقابل مره ثانيه ونظبط مع بعض سيشن ثانيه ان شاء الله. شكرا، ميرسي جدا جدا ليك. شكرا يا باشمهندس، شكرا يا شباب، مع السلامه. ثانكس يا رب، حضرتك معانا جدا والله. ثانك يو.